Komið sæl, öllsömmul og takk fyrir að fá að vera með ykkur hér í dag. Búið að vera mjög áhugaverð ráðstefna. En ég heiti sem sagt Lilja og ég starfsmaður rannsóknarseturs Háskóla Íslands á Húsavík og hef þar unnið að rannsóknum tengdum ferðaþjónustu og í samstarfi þá við rannsóknarmiðstöð ferðamála. Og ætla hér einmitt að tala um ferðaþjónustu í byggðum landsins í þessu erindi. Eins og fram hefur komið hér í dag að þá gegnir ferðaþjónusta mjög mikilvægur hlutverki í byggðaþróun og þar skiptir náttúra landsins einnig lykilmáli. Þar sem að hún það sem að helst dregur þá erlenda ferðamenn til landsins. Og af þeirri ástæðu þá náttúru vernd mjög mikilvæg fyrir sjálfbæra þróun og þá heilbrigðan vöxt atvinnugreinarinnar. Og til að hægt sé að vinna að náttúruvernd og þá uppbyggingu ferðaþjónustu á sama tíma þá þarf að greina stöðu hvers þáttar mjög vandlega hverju sinni. Og hér hafa verið nefnd mörg góð verkefni um áætlanagerð og stefnumótun svo sem byggðaáætlun og samgönguáætlun og landskipulagsstefna og rammaáætlun svo hérna fátt eitt sé nefnt. Ég ætla að bæta við hérna áfangastaðaáætlun landshlutana sem að snerti svona kannski ferðaþjónustu hvað mest í áætlanagerð og til að hægt sé að vinna slíkum greiningum og þá mati á atvinnugreininni þá þurfum við að hafa grunngögn og grunngagna aflað með ýmsum hætti og í ferðaþjónustu þá til dæmis með þolmarkakönnunum með viðhorfskönnunum eins og Eyrún talaði hér fyrir dag með fjölda og gistináttatalningum og svo könnunum hegðun gesta og það svo ég nefni bara nokkur atriði og það einmitt þetta síðast nefnda sem ég ætla að gera að sérstöku umfjöllunarefni mínu hér í dag það að segja hvernig hegðun ferðamanna getur verið breytileg eftir áfangastöðum og þá hversu mikilvægt það fyrir hvert og eitt svæði þá að þekkja bæði hegðun og þarfir gesta sinna En frá árinu 2013 þá hefur rannsóknarmiðstöð ferðamála og þá rannsóknarsetur Háskóla Íslands á Húsavík unnið að framkvæmt ferðavenjukannana meðal erlendra gesta á áfangastöðum. Og þessi könnun hefur nú þegar verið framkvæmt á 14 stöðum landsins eins og þið sjáum það þessu korti hér og á sumum stöðum þá hefur hún verið framkvæmt árlega eins og Húsavík það sem þetta verkefni byrjaði. En á öðrum stöðum hefur við verið í svona 1 til 5 ár. Og gagnagrunnurinn nú komin í rétt rúmlega 13.000 svör sem að býður orðið upp á ýmis konar greiningar þá bæði á milli ára og svo á milli áfangastaða. Og við höfum hingað til gefið út sérstakar skýrslur fyrir hvert og eitt svæði sem að hafa þá nýst við stefnumótunar vinnu sveitarfélaga sem og við gerð áfangastaða á allana landshlutana. Og þessar skýrslur eru nú orðnar alls 17 talsins og við erum að átta í vinnslu núna fyrir niðurstöðurnar 2018. En ég ætla að sýna ykkur eldsnöggt hérna bara nokkur dæmi án þess að fara ítarlega í niðurstöðurnar. Bara dæmi spurningar í þessari könnun svo þið sjáu hvað hún snýst. Og eins og kemur fram hér á þessari glæru að þá spyrjum við meðal annars gisti hlutfall, við spurðum þess að gestin hvort hann ætli að gista á staðnum yfir nótt og ef hann ætla sér það, þá hvaða tegund gistingar hann muni velja. Við spurðum dvala lengd, hversu lengi hann ætla að vera á staðnum, hvernig hann ferðast til staðarins, með hverjum hann ferðast og við erum að opna spurningu líka ástæðu heimsóknar, hver er megin ástæða fyrir því að þú velur þennan áfangastað og hér sjáum við niðurstöður frá Húsavík. Það sem að hvalir hafa alltaf verið mjög afgerandi þáttur í ástæðu heimsóknar. Og við spurðum líka það hvar ferðamenn dvöldu nóttina fyrir heimsókn og svo nóttina eftir heimsókn. Og með því erum við að reyna að greina í rauninni ferðalag þeirra landið. Og það mjög áhugavert að skoða í rauninni, skoða þessar tölur út frá ýmsum þáttum eins og við kemum að sinna á eftir. Við spurðum ánægjustig, hversu ánægðir gestirnir voru með heimsóknina og þetta rauninni mjög mikilvægt að skoða þá út frá ýmsum bakgrunnsbreytum til þess að skilja bæði þá markhópin okkar og upplifun
upplifun gesta á hverjum og einum stað. Sólarhrings útgjöld spyrjum við um líka. Við spyrjum sem sagt um útgjöld gesta á hverjum stað og greinum þá eftir átta útgjaldaliðum sem eru byggðir á ferðaþjónustureikningum hagstofunar. Út frá þessu svo hægt að fá vísbendingu þá heildar útgjöld ferðamanna á svæðinu á þeim stöðum þá það sem að við höfum upplýsingar fjölda þeirra á hverjum stað. Hér erum við með opna spurningu líka, þetta er bara við bjóðum upp á athugasemdir og þeim gefst þess að kostur á að koma með athugasemdir upplifun sína á staðnum og þetta getur veitt mjög mikilvæga innsýn í huga ferðamanna. Og þessa niðurstöður eru í Reykjavík, það sem að verðlagið var mjög greinilegt í athugasemdunum. En á öðrum stöðum og svona kannski bara almennt, að þá greinum við í gegnum þessa spurningu töluvert mikla umhverfisvitund ferðamanna þegar við erum að tala umhverfisvendir í dag. Og þeir hafa skoðanir á alls konar hlutum að þeir eru að spyrja hvernig sé með úrgangslosum bæði í Mývatn og út í sjó, þeir hafa skoðanir á fjölda sorptunna og hafa svolítið verið að hrósa okkur fyrir sorpflokkun og þeir hafa líka áhyggjur að fjölda ferðamanna á ýmsum stöðum og hvernig þá náttúran virðist vera að tróðast undir sumstaðar. Varðandi hvalaskoðun og Húsavík, þar hafa það líka skoðanir að hvernig við nálgunskvalina og hversu margir bátar eru í flóanum og þannig að það er mjög greinlegt í gegnum þennan þátt hversu miklu máli náttúran skiptir hjá ferðamönnum. Þessar þetta eru vísu ekki algengustu athugasemdirnar en þær eru samt engu að séu mjög mikilvægar og eru mjög greinanlegar á mörgum stöðum. En það sem að mér gefst ekki tími hér í dag til að fara mjög ítarlega yfir niðurstöður þessari kannana, það langar mig bara í stuttu máli að varpa fram smá hugleiðingu áfangastaði landsins og það út frá þessari könnun. Því að áfangastaðir geta verið mjög ólíkir. Þeir hafa misjamt aðdráttarafl og jafnvel ólík hlutverk í huga ferðamanna. Sumir staðir gegna til dæmis hlutverki svo kallara megin áfangastaða, það sem að menn leggja jafnvel á sig talsvert ferðalag til þess að komast á staðinn og aðdráttarafl staðana er þá líka greiðilegt. Og þeir skipuleggja sig þá með góðum fyrirvara, eru búinir að plana heimsóknina áður en þeir leggjast það til Íslands jafnvel. Og dvelja þá jafnvel lengur á þessum stöðum en öðrum. Svo eru aðri staðir sem að gæti þá frekar talist vera viðkomustaðir ferðamanna á leið þeirra til megin áfangastaða. Og til þess að flækja þetta aðeins meira að þá svo sem geta staðir á sama tíma bæði verið viðkomustaðir og áfangastaðir. En ég ætla ekki í þessu erindi að greina hvaða staðir eru áfangastaðir og hvaða greinir eru viðkomustaðir. Heldur svona bara að reyna að varpa ljósi á ólíka hegðun gesta eftir stöðum og þá hvað einkennir þá hverju sinni. En það er svo okkar að meta þá hvernig best sé að vinna að uppbyggingu áfangastaðan og þá stefnumótu. Við þurfum líka spáði það hvort að það sé nokkuð allir að vinna að sömu markmiðum. Erum við nokkuð öll að reyna að halda ferðamanninum sem lengst á okkar stöðum? Erum við ekki örugglega að taka inn í myndina heildar hagsmunni landsins sem er þá að dreifa gestum sem best og létta þá álagið á þeim stöðum þar sem að ágangur ferðamanna er hvað mestur. En ef að við skoðum nokkrar lykilspurninga sem að þessu tengjast að þá er gott að byrja á eins og ég nefndi áðan ástæðu heimsóknar. Við spyrjum sem sagt í könnuninni þá með opinni spurningu hver megin ástæða heimsóknar ferðamanna til staðarins sé og þeir hafa ekki valmöguleika sem að þeir haka í heldur þetta bara opin spurning og þeir skrifa það fyrsta sem að þeim dettur í hug og þessir fjóri staðir þar að segja Hvammstangi, Húsavík, Mývatnssveit og Vík þeir skáru sig nokkuð úr hvað þetta varðar því að hér voru flestir sem að sögðu að megin ástæða heimsóknar væri þá að sem sagt náttúra eða eitthvað sem að staðurinn hefði upp á að bjóða væri ástæða þess að þeir heimsóttan.
og við sjáum það að það eru selir á Hvammstanga og hvalaskoðun á Húsavík eins og ég sýndi ykkur áðan í á glærunni að þá segjast yfir 70% gesta þar koma vegna hvalana og 50% gesta í Mývatnssveit koma vegna sérstæðra náttúru og helmingur gesta í Vík segist koma þangað vegna náttúrunar og þá áhugavert að sjá að en 35% töluðu sérstaklega ströndina og svartan sand og svo Dranga. En það sem að hinir staðarnir sem ég nefni ekki hér, það sem að þeir áttu sameiginlegt var að algengasta svari við þessari spurningu var einfaldlega að heimsóknin væri hluti af heildarferð landið. Það var sérstaklega ekkit eitt afgerandi á staðinum sem að var megin ástæða heimsóknarinnar. Og hér sjáði hlutföll þeirra sem að segja að hluti af heildarferðum landið eða þá staðsetning staðarins sem megin ástæða heimsóknar. Og þetta hlutfall fyrir allt upp í það að vera 63% á Eyjastöðum. Hlutfall í Stykkishólmi er lágt, það er 25% sem að sýðir það að þetta var kannski ekki eins afgerandi ástæða þó að þetta væri algengasta svarið. Þar voru til dæmis meðmæli og fegur staðar og fleiri aðrir þættir sem að koma inn á. En svo þegar þú ferð til dæmis, eins og ég segi, til Egilsstaða og ég var þannig bara sjálfu sögum bara að spyrja ferðamenn, þá upplifum maður svolítið sterkt að þeir eru að stoppa bara á leið sinni annað og þeir eru að nýta þessi þjónustu staðarins og einhver sagði við mig að hérna, megin ástæða heimsóknarinnar væri Netto sem er svona hérna, umhugsunarefni. Og svo líka, við þurfum líka að hugsa í þessu tilliti hversu lengi þeir stoppa á hverjum stað, hver er þá dvalalengd gesta og hún er misjöfn líka. Hún er allt frá því að vera 8 klukkustundir á Siglufirði og upp í það að vera þá 2,5 dagur í Reykjavík. Það er áhugavert að fylgja samt með þessari þróun. Siglufirði til dæmis fyrir 2 árum var bara 6 tímar og hefur þó lengst í þetta í 8 klukkustundir og þá sjáum við á sama tíma að útgjöldin og hérna, þá þjónusta sem þeir eru að nýta sér á staðinum hefur verið að aukast. Já, og þá er eins og þessi, hér skipti máli líka, eins og ég nefndi án, hér skipti staðsetningin máli því að auðvitað, þegar þú ert að rekna dvalalengd, þá skipti mjög miklu máli hvort að menn dvelja yfir nótt eða ekki. Og til dæmis Höfn í Hornafirði með mjög hátt hlutfall og þar sá ég mjög oft í athugasemdum að menn voru að stoppa bara eftir dagsferð Suðurlandi. Þetta væri einhver ákjósanlegur staður á mörgu leiti og hérna, þó svo að það sé auðvitað ýmislegt annað sem að hérna, togar í mann og heldur mann á staðinu. En að því ég er að tala hlutfall þeirra sem gisti yfir nótt, þá sjáum við það kannski hans betur hér. Að það eru 82% gesta sem að gista í Reykjavík og það eru hlutfallið hæst. Það er lengst á Siglufirði, 17%. Og við þurfum aðeins kannski aðeins að passa okkur í þessum tölum því að til dæmis Ísafjörður, hlutfallið þar er mjög lágt vegna þess að helmingur gesta á Ísafjörði eru farþega skemmtiferðaskipa. Og ef að ég tek það út, þá hækkar hlutfallið það upp í 70% og hlutfallið Akureyri hækkar úr 50% í 60% þegar ég tek það út. En þetta eru samt svona bara hérna, vísbendinga svona hérna, stöðu þess að þátt með tilliti til bæði framboðs á gistiþjónustu og hvaða er sem að fær gesti til að stoppa. Það er athyglisvert líka skoðið ef við horfum bara Norðurland, hversu lágt hlutfallið er þá á Siglufirði og Húsavík og við skoðum þetta saman með spurningunni næturdvöl fyrir og eftir heimsókn sem ég sýndi ykkur áðan og þar kemur mjög greinilega fram að það eru dagsferðir frá Akureyri bæði til Siglufjörðar og Húsavíkur sem eru mjög vinsælar að gestir eru að dvelja yfir nótt á Akureyri en heimsækja þessa staði í styttri heimsóknum. Og að því að ég nefndi ákvörðuna tími heimsóknar, hvort að menn ákveða fyrirfram að heimsækja staðin eða ekki, þá sýni ég hérna sérst að hlutfall þeirra sem að ákváðu áður en þeir komu til Íslands að þeir ætluðu heimsækja staði. Og hér er í rauninni áhugavert að sjá hversu mismunandi þetta hlutfall er. Þetta er allt upp í það að vera kannski eðlilega ef 90% er Reykjavík. Nokkuð hátt líka í Mývatnssveit, Húsavík og Akureyri og svo þá Ísafirði sem að reyndar markast aftur af skemmtiferðaskipunum.
En bara ef ég tek Borgarnes sem dæmi að þar segjast þess að 30% hafa ákveðið heimsóknina áður en komið til landsins, 40% eftir að þeir komið til landsins og 30% sögust bara að vera keiri gegnum bæinn og höfðu við ekki tekið ákvörðun að stoppa. Og við erum ekki þarna að spurja á sjoppuplaninu, við erum niðri við Englendingavík og upp að upplýsingamiðstöð. Og hérna, já. Útgjöld einn af þeim þáttum sem að við skoðum líka. Ég veit reyndar ekki hvort ég treysti mér yfirleitt í þessu umræður eftir hérna hvernig umræðan hefur verið hér í dag. Í gær voru þetta skítapeningar og nú eru þetta hérna búin að vera miklar efasemdir þessar upphæðir. Ég ætla nú samt að hérna láta vaða. En það er mjög áhugavert að skoða þetta í rauninni. Út frá því hvað staðirnar hafa upp á að bjóða, við höfum sem sagt á Húsavík verið núna hvað í 6 sumur og útgjöldin hafa verið mjög sambærilega á milli ára. Þau hafa verið svona kannski 11 upp í 15.000 og alltaf stendur afþreyingin þar undir sem sagt helmingi útgjölda. Og svo skoðum við aðra staði eins og Akureyri og Reykjavík, það sem að þú ert svona með að stýrari gistingu. Og mennir þó kannski frekar að velja hana heldur en tjaldsæðin eins og á mörgum öðrum stöðum. Borgarnir sýnir aftur kannski þessa gegnumkeyrslu að menn eru aðalega þar að hérna, kaupa matvöru fyrir ferðalagið. Siglufjörður kannski endurspeglast með því að veitingar eru þar hæstara að hérna, þar eru auðvitað mikið bara dagskrepp. Að menn eru jafnvel að skreppa frá Akureyri og kaupa hátíðismat og fara svo tilbaka. Og þessa tölur, það hægt að leika sér með þessa tölur og það hægt að nota sér satt meðal útgjöld og reikna þau þá með áætluðum fjölda ferðamanna á hverjum stað til þess að fá einhverja vísbendingu eða hugmynd þá heildarútgjöld. Og auðvitað þetta allt saman bara hérna með gefnum forsendum af því að hérna, fjöldin líka áætlaður. En ef við tökum Húsavík sem dæmi að þá miða við þessi útgjöld og þá miða við áætlaðan fjölda ferðamanna, það má gera ráð fyrir því að heildar útgjöld vegna erlendar gesta árið 2017 hafi verið 5 milljarðar. Og þar þekkjum við að miðasala eingöngu vegna hvalaskoðunar 1 milljarður af þeirri tölu. Í Mývatnssveit þetta heldur hærra, þar erum við miða við þessi útgjöld að hérna, þá erum við tæpum 8 milljörðum. Stykkishólmur ekki inn í þessari tölu af því að við vorum þar ekki 2017, en við vorum þar 2016 og þá vorum við með 8400 krónur meðal útgjöld og ef við reiknum það þá með áætluðum heildarfjölda að þá eru þetta 2 milljarðar sem geta talist vera heildar útgjöld ferðamanna í Stykkishólmi. Sem að hérna er þá líka áhugavert að bera saman við aðra rannsóknir. En þetta er nú svona kannski bara það helsta sem að mér langaði að nefna hér í dag. Mér langaði að koma þessu verkefni á framfæri því að ég veit að þá erandi til margra hér inni. Svæði landsins eru jafn ólík og þau eru mörg. Og það er mikilvægt að alhæfa ekki þau út frá gögnum og landsvísu heldur þó að afla gagna inn á svæða alls það sem að þess gefst kostur. Og svo þurfum við líka að huga því að það ekki nóg að hvert svæði hafi sína stefnu heldur verða þessa stefnur að harmonisera svo landið allt. Skýrslurnar eru aðgengilegar á VEF, rannsóknarmiðstöðvar ferðamála, ef að einhver hefur áhuga á. Og svo alltaf hægt að hafa sambandi mig þá hjá Rannsóknarsetri Háskóla Íslands á Húsavík. Ég þakka fyrir mig hér í dag.